Liberté. Liberté, liberté. Nos solides ancêtres, corps à corps, front à front, avec leurs âpres maîtres, au club, au parlement, au meeting, au forum, bien longtemps lutté pour ton blanc, la baronne. Sans halte, obstinément, l'éloquence virile redoublait les assauts d'une lutte stérile. La chambre flagellait le pouvoir exécré, et toujours le pouvoir gouverné à son gré. Très beau, très fier, très grand, dominant la tempête, qu'un despote haineux déchaîne sur sa tête. Papineau, noble aïeul du tribun souverain, fait vibrer les éclats de son verbe d'airain. Loyal au roi, mais fier devant l'absolutisme, magnifique d'orgueil et de patriotisme, Canadien que nul Anglais n'a fait plier, irréductible, franc et fort comme l'acier, il parle, et dans sa brève et robuste harangue, éclate la vigueur d'une invincible langue. Brillante élite, autour du jouteur sans égal, se groupent les soldats du droit national. Au rostre de la haine à déclamer sans honte, drapé dans sa fierté, grave, Tachereau monte. Bédard se dresse. Il faut enchaîner ce vaillant qui crible de ses traits les Craig et les Ryland. Mais la prison ne peut étouffer la parole. C'est le flot qui bondit, c'est l'orage qui vole. Au rivage encore entendre retentir la parole et les fers glorieux du martyr. C'est en vain que le fouet sanglant de l'ironie accule au pied du mur lienne tyrannie. Le monstre terrassé, bavaudant, sang aux yeux, hurle encore sous les coups du fouet victorieux. Des vieillards décrépits, malfaisants, sacrilèges, violent sans pudeur et loi et privilèges. C'était un règne affreux qu'eût cinglé Juvénal. Les ministres volaient, et le juge vénal trafiquait du statut pour une vile somme. On graciait un riche, on pendait un pauvre homme. Partout la violence et l'illégalité, l'arbitraire, l'astuce et la duplicité. Au bon peuple qui peine et qui, très humble, prie, on répond par l'insulte et par la moquerie. Et l'on jette au panier, au mépris des vieux droits, les plis où les manants ont fait leur grande croix. Le bon peuple se tue. Mais un homme, un génie, se lève et, défiant l'injure et la vanille, au milieu d'un profond silence solennel, fait ouïr les accents d'un nouveau O'Connell. Ce n'est pas ce rhéteur élégant qui débute sur le ton musical que lui donne la flûte. C'est un rude parleur, un franc logicien, qui dédaigne les vins après de l'art ancien. Sa parole n'est pas une lyre qui chante, c'est un clairon qui jette à travers la tourmente les farouches accords du dernier aliment. Nul orateur n'est plus fort, ni plus véhément. Il parle et le pays à sa voix pathétique tressaille et du lointain, par-delà l'Atlantique, aux appels chaleureux du jeune Washington, répond comme un écho le cœur de Warburton. Nos tyrannos jaloux, sourds à toute éloquence, redoublent de fureur, de morgue, d'arrogance. On vole, on pille, on pousse à bout ces braves gens, ces paisibles et doux ruraux intransigeants. Et l'on jette la fange et l'on crache l'insulte à la race, à la langue, à la bannière, au culte. On s'arroge les droits de la majorité et les belligérants de la légalité protestent vainement. Pour appuyer le vote, il faut que le fusil du pauvre patriote se mêle au grave et vaste orage des débats. Le vieux mousquet français fit si bien que là-bas, on l'entendit. Ce fut bref, mais hardi. La poudre, aux oreilles du maître, à l'égal de la foudre, retentit. Et le maître en fut tout étonné. Il comprit. Le rappel des tyrans fut signé.
Des parchemins scellés du grand sceau britannique annulèrent bientôt l'ukase tyrannique. Albion révoqua le révoltant édit. Voilà pourquoi le trône anglais n'est plus maudit. Qu'ai-je dit? N'éveillons pas la haine endormie. Nous jouissons en paix de notre autonomie. Notre race n'est plus la race paria. Le peuple est maître, c'est assez. Victoria, aux esprits assagis que son sceptre nivelle, impose le respect d'une charte nouvelle et fait planer sur tous l'égale autorité de sa très douce et très sereine majesté. L'heure est à nous. L'érable, exubérant de sève, au terroir fortement enraciné, s'élève, déployant en plein ciel, entre deux océans, l'éclatante vigueur de ses rameaux géants. L'heure est à nous. Québec, la province féconde, voit déborder sur tous les points du nouveau monde, comme une mer, les flots calmes et triomphants de ses laborieux et robustes enfants. Le bon peuple respire, et sa poitrine vibre, au souffle frais qui court dans l'air joyeux et libre. Le sang monte plus calme au front du travailleur. Dans le ciel éclairci brille un soleil meilleur. Le grand combat est clos, la bataille est finie, et les lutteurs d'hier vivent en harmonie. Honte à ceux dont les cris d'orage osent encore troubler ce sympathique et généreux accord. C'est la trêve, c'est l'ordre. Aux angles de la poutre, nous avons accroché le mousquet. Et le coutre, au pas égal et lent des chevaux et des bœufs, sillonne en paix la friche et les guérets herbeux. Et tandis que, là-bas, les moissonneurs superbes, dans leurs grands chars criant sous la charge des gerbes, s'en vont, rieurs et beaux, par groupes rassemblés, serrer les blonds trésors des seigles et des blés. Dans nos portes, sur nos quais bordés de nos flottilles, le steamer de Glasgow, le voilier des Antilles, le lourd transatlantique et l'énorme trois-mâts déchargent les produits des plus lointains climats. Une autre France règne aux rives de nos fleuves, dans tout ce beau pays de vertes terres neuves, où le fer et la flamme et la foudre ont passé, des lacs jusqu'aux confins du Labrador glacé. Tout se transforme, tout grandit, tout évolue. Divinité toujours bonne, je te salue. Et vous, libérateurs des peuples prisonniers, frères de nos tribuns et de nos pionniers, aux prêtres dont le verbe éclaire et civilise, patriotes divins de la divine Église, vous par qui nous serons à tout jamais unis, soyez loués, soyez aimés, soyez bénis. Mais vous, Taché, Morin, Duvernay, La Fontaine, Parent, Baldwin, Cartier, dont la pensée hautaine consolida la paix et scella l'union, sublime artisan qui fit nation, le jeune petit peuple orgueilleux que nous sommes, à jamais vénéré, soyez-vous tous, grands hommes. Votre légende est simple et vos titres sont brefs. Vous fûtes avant tout des conducteurs, des chefs, les bons, les dévoués, les lutteurs, les apôtres qui prodiguent leur âme et leur cœur pour les autres. Que votre souvenir dure éternellement. Pour les âges futurs, dressant un monument, ô généreux amis du Canada, l'histoire vous groupe dans les rangs d'une commune gloire. Vers la colline où dort ce grand peuple d'aïeux, dans l'amour et l'espoir sont tournés tous les yeux, largement déployés par la brise qui passe, là-haut, dans la lumière et dans l'immense espace. Par ces illustres morts au retour défendus, ondule, ô liberté, ton saint drapeau perdu. Salut, immortel fils d'une immortelle époque. Ancêtres, la jeunesse à plein cœur vous invoque. Que nos chefs d'aujourd'hui marchent orientés par le rayonnement de vos blanches clartés. Que nos historiens inscrivent dans nos fastes, à côté des martyrs obscurs des jours néfastes, en majuscules d'or, près des grands précurseurs, les noms, non moins brillants,
de leurs fiers successeurs. Salut aux nobles temps anciens, cycle profond, inoubliable jour d'hier, âge fécond, vaste passé fertile et riche d'où découle l'avenir qui déjà sous nos yeux se déroule. Tel, gonflé de son cours, ce fleuve aux flots géants déroule son immense et tranquille océan.